Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Nomor 2 lah. Alla ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatihi. Nah, nomor 2 itu. Jadi kita sudah belajar sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu 20 sifat. Sudah tuntung. Nang kadua, Allah Ta'ala bila sidin baulah atau bagawi dua. Satu, sidin maulah apa haja sakahandak sidin. Dua, sidin baulah kada maambil manfaat dan faidah. Nah, tu gawian Tuhan. Sidin bila baulah sakahandak sidin atau kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa, atau sidin kada bahajat lawan apa-apa dan kada bahajat lawan siapa-siapa. Dua, sidin kada maambil faidah. Nang katiga macam nang akan datang hari ini, ini ampun kita. Supaya tahu diri kita, nangapa diri kita nih. Nah, ini nang hari ini nih. Satu, alla ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatihi. Artinya, bahwa tiada memberi bakas bagi sesuatu daripada sekalian kainat dengan kekuatannya. Kainat ni bahasa kita alam samasta. Jadi semuanya alam ini kada memberi bakas. Harus dulu lah. Mustahil memberi bakas bagi sesuatu daripada sekalian kainat yang demikian itu. Nang katiga, alla ta'sira li syai'in minal kainati bitab'ihi. Artinya bahwa tiada memberi bakas bagi sesuatu daripada sekalian kainat atau alam semesta ini dengan tabiatnya. Mustahil memberi bakas bagi sesuatu daripada sekalian kainat yang demikian itu. Nomor empatnya, hudusul alami bi asrihi, artinya baharu alam ini sekaliannya mustahil bahwa ada ia kadim. Arti kadim tu kada baubah-ubah, berdiri dengan sendirinya. Jadi alam semesta ini baharu. Siapa garang nang ngaran alam ni? Nang ngaran alam ini ia nang diulah Tuhan. Termasuk kita manusia, termasuk tumbuhan, termasuk langit, bumi, dan barang antara keduanya, termasuk akhirat. Itu ulahan Tuhan. Nah, nang diulah Tuhan ini ngarannya alam. Alam ini apa garang jadi ngarannya alam ini? Artinya baharu. Kaya apa baharu itu? Baubah-ubah. Asalnya kadada, kamudian diadaakan. Satalah ada, ditiadaakan pulang, baubah-ubah ngarannya. Itulah sifat alam. Sifat alam itu baubah-ubah. Siang kaina baubah lawan malam, malam baubah pulang lawan siang. Itu sifat alam. Nang baubah-ubah itu ngarannya makhluk, lain Tuhan. Nah, nih supaya nyaman dulu. Baubah-ubah ini, kita nih asalnya kadada. Lalu diadakan Tuhan, dicungulakan ke alam samasta ini, baubah sudah. Mulai kadada, mulai tiada menjadi ada. Setelah ada ini ditiadaakan pulang. Berarti ngarannya kita nih baubah-ubah jua. Baubah-ubah inilah ngarannya alam iya baharu. Ujar urang bahari itu baharu, ujar bahasa wahini hanyar, baru. Lihat ya, kita ini hanyar tarus. Imbah ka higa ka kanan, nah, kanan dari higa kan hanyar nanya, imbah ka kanan ka higa pulang. Jumahat ngini nah lawan Jumahat sumalam lain. Jumahat hanyar pulang ngini. Kita di kurang dikit nang tatapnya bahanu baduduk, bahanu badiri, bahanu bajalan, bahanu tu baubah. Itulah sifat alam. Nah, setelah kita tahu baubah-ubah ini ngarannya alam, termasuk diri kita sendiri alam jua, baubah-ubah nih, alam nih, berarti bila kita nih baubah-ubah, bahanu siang, bahanu malam, bahanu siang, malam, siang, malam, perubahan dari malam ke siang, dari siang ke malam. Kita pulang, kita nih baubah-ubah jua. Mun kada bagarak, badiam, bah badiam, bagarak, garak, badiam, badiam, bagarak, itu baubah-ubah jua. Nah, kalau sudah yakin dan percaya kita alam ini baubah-ubah, berarti ada urangnya nang maubah. Nah, kada mungkin kita baubah suranganannya. Ada urangnya nang maubah kita nini. Mulai lahir kakanakan, bakakanakan, ramaja, dewasa, urang tuha, kai, nini, datu, mati ai lagi. Berubah-ubah jua ngarannya. Nah, berarti ada urangnya nang maubah kita. Siapa nang maubah kita nih? Ialah Allah. Jakanya kahandak kita, kada nang tuha nang kaya ini pang. Heh, kada hakun. Kada hakun tuha. Ya kalau sa. Nah, ya di sini. Jakanya kahandak kita, cuma nang ngaran kita nih alam, urang nang maaturnya julung urang tuha. Dulu maangkat satangah pikul kawa haja sabalah tangan. Wahini angkat satangah pikul sabalah tangan, nang satangah pikul nang mambawa kita gugur. Nah, dulu ka pahumaan takait balaran, balarannya nang pagat. Wahini takait balaran, kitanya nang tajungkang. Nah, tu ubah sudah, tu ubah sudah. Si tuha ni datang tuha. Kanapa jadi kaya ngini? Itulah sudah dijanjikan oleh Allah, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Siapa nang bapanjang umurnya, kukurangi segala-galanya. Panglihatan bakurang, pandangaran bakurang, tanaga bakurang, makan bakurang. Kada pang sasar batua, sasar bagancang, kada. Kasihatan bakurang jua. Untung di saat kita sudah tuha, masih ada umur, mudahan ai sadar bamula. Dulu lagi anum kada sadar, bah, mun bakalahi tu lalai dibawai. Iya, soalnya tamparan sidin ni sakali manampar, KO. Pokoknya mun sidin tu bakalahi, sakampungan dilawani sidin, taguh ka karung-karung. Karung nang taguh, sidinnya kada. Artinya, datang tuha. Mun kada sadar lagi jua, sadang haja pang lagi. Uyuh sudah kalihatan, marasa sudah. Makan marasa, pamantang banyak marasa. Itulah yang namanya alam kita ini. Kanapa jadi baubah-ubah? Berarti Allah sendiri nang maubah kita, termasuk alam semesta ini. Nang kaina alam ni hancur kina. Iya ngarannya kiamat, baubah jua. Kada ada nang kada ubah. Urang nang ada di alam semesta ini pasti hancur barataan. Nah, kullu man alaiha fan. Ada urang talakin kalau batin. Nah, binasa barataan, arti binasa tu hancur. Nah, diri kita ni sampai kita sadar ni lah, kita ni baubah-ubah dan maubah ni ialah Allah. Nang kadua, kita ngini baisi sifat tiga lah, tadi baubah-ubah tu ampun kita. Nang satu, dua, tiga. Nang kadua, alla ta'sira li syai'in minal kainati biquwwatihi, kakuatan nang ada di awak kita kada mambari bakas. Arti kada mambari bakas, kada kawa baulah. Misal, pian manampiling sasaurang, lalu kapala urang itu bangkak. Nang maulah bangkak itu lain tangan pian. Parasa kita ni, "Tanganku tu harat tu bangkak dah." Kada. Nang maulah bangkak tu lain tangan. Karena tangan kita ni makhluk kada kawa baulah-ulah apa-apa, kada mambari bakas. Nang mambangkakakan tu pang Allah. Nang manggarakakan tangan pun Allah jua. Kadada sama sakali tangan kita ni kawa baulah bangkak. Satu, supaya sadar nih, lain kita. Nah, atau misalnya babinian, sidin ni dasar bujur, bilanya sidin manggangan nyaman. Bila sidin ni maulah gangan, mamirik atan nyaman, bila tangan sidin manggapai, jadi kada paham jua pokoknya bila sidin maulah nyaman. Sebenarnya nang manyamanakan tu lain tangan sidin, Allah. Nah, kanapa? Karena Allah nang manyamanakan itu melalui tangan hambanya tadi. Nang lain baulah sambal kada nyaman. Bila inya maulah nyaman. Ai ja ada babinian gurada itu, bila inya maulah gangan nyaman, mirik acan kah? Bila nang lain mirik acan kada habis. Bila sidin mirik acan nyaman, ada sir di tangannya, sir Allah, rahasia Allah. Nah, nang manyamanakan tu lain tangan sidin, mambujurakan hakikat hati kita nih. Lain tangan sidin, siapa nang manyamanakan tu? Allah. Padahal nang mamirik tu nyata kita malihat tangan sidin. Tapi keyakinan di hati kita, kita pinandu pang sudah lawan Allah. Allah segala-galanya, nang manyamanakan, nang mangadak, nang kada manyamanakan, nang mauyuhakan, nang manyigarakan, nang mamatiakan, sidin tu urang pinandu sudah. Urang nang kada pinandu mayakini tangan sidin. Nah, padahal biasa tangan sidin tu dasar pokok bila sidin maulah nyaman. Satu. Atau kita ini dalam ilmu tauhid manyumbalih sapi. Nah, lawan mandau nang landap ni, kita gantalakan ka sapi, pagat gulu sapi ni. Urang nang mangaji tauhid, nang keyakinannya bujur, melihat dengan mata hatinya, nang mamanggal tu lain lading. Nang mamanggal tu Allah, inya kadada hubungannya lawan lading. Kanapa jadi sawat kaitu inya mamandang lain lading? Karena lading ini makhluk, kada kawa maulah pagat. Nah, arti kada kawa maulah pagat ni bahasa dalam kitab kada mambari bakas. Nang mamagatakan tu tatap Allah. Walaupun kita malihat lading ni parak banar sudah lawan daging tu, nah, parak nah. Ujar tauhid, parak Tuhan pada lading. Nah, parak Allah Ta'ala lawan daging, pada lading lawan daging. Tuhan pang nang parak, nang mamagatakan tu Allah. Itu ilmu tauhid, kajian kita, itikad kita bujur di dalam hati. Nah, jadi kita ni kada mambari bakas. Kanapa kita ni jadi kada mambari bakas? Karena kita ni makhluk. Kada mambari bakas, kada bafungsi. Tapi kanapa kita kawa bajalan? Nah, pulang nih, mun kada kawa bafungsi, kita makan nasi. Nasi itu kada kawa maulah kanyang. Sebenarnya nang maulah kanyang tu adalah Allah, bukan nasi. Nasi kada kawa mambari bakas. Arti kada kawa mambari bakas, nasi kada kawa maulah kanyang. Nang maulah kanyang tu Allah, bukan nasi. Contohnya malaikat kada sing makanan kada pernah kelaparan. Coba kita nih, ngaran kita nih bilanya kada makan lapar. Lalu bila lapar pang cari nasi jar Tuhan, sidin jua nang menyuruh mencari nasi tu, cuma pastilah kanyang, kada pasti. Kada pasti. Kalau pang bilanya kita makan nih pasti kanyang, berarti kita memadahakan nasi ini manganyangakan. Kada pasti jua. Bila kita makan tetap menunggu apa ujar Tuhan. Bila sidin handak manganyangakan, kanyang. Bila sidin kada handak manganyangakan, ya nang dua piring tu kada intat. Makan aja. Makin pangantinan tiga piring makan. Ai, kenapa jadi banyak nih parutnya pina halus aja? Urang mah pina kurus aja. Ai, ngaran urang nang manganyangakan lain nasi. Ada nang lamak nih sudah talu suapan aja kanyang. Kenapa? Karena Allah nang manganyangakan. Nah, ini membujurakan keyakinan dahulu. Artinya seluruh apa nang ada di alam semesta ini kada memberi bakas supaya kita tahu diri kita nih. Diri kita nih kada kawa baulah. Lalu kanapa kita disuruh sumbahyang? Maka kita nih kada kawa apa-apa. Maka kita nih la haula wala quwata, kada ada daya dan upaya, tapi disuruh urang sumbahyang. Makanya kalau kita handak sumbahyang, kita tuh mambujurakan hati bagamat. Karena nang manggarakakan tu Allah, nang mandiamakan tu Allah. Kita kawa jadi bagarak ini, kawa malaksanakan sumbahyang, kawa malaksanakan ibadah yang lainnya, termasuk kita menghadiri majlis taklim, Tuhan nang manulungi. Amun kada ditulungi Tuhan, kada hadir ka majlis. Tuhan manulungi ka sini, lalu kita hadir ini sadar pang sudah. Nang kawa hadir di majlis taklim ini samunyaannya pertolongan Allah, bukan kebaikan diri kita. Sidin pang nang manulungi. Jadi kita semakin mangaji, semakin belajar tauhid, kada marasa ai baisi kebaikan karena kita kada kawa bagawi. Amun semakin mangaji tauhid, semakin marasa banyak baisi amal, semakin banyak baamal, semakin rasa panyambahyang, semakin rasa rajin mangaji, belum anu lagi, belum rasa, belum rasa lagi. Karena kalau sudah rasa jar kita nih, anu kawa maamalakan dalam hati, sembahyang rajin, cuma inya kada marasa baisi kebaikan. Kenapa jadi kada marasa baisi kebaikan? Karena dinya nang kugawi ini kebaikan Allah, tulungan sidin pang, kebaikan sidin pang, rahmat sidin pang, anugerah sidin pang. Jadi kawa memberi, mengerjakan kebaikan. Mun kada ditulungi sidin, kada kawa. Berarti nang kugawi ini lain gawianku. Nah, sudah pang belajar sifat 20, wahdaniyat, asa dalam segala perbuatannya. Berarti kita ini kada kawa bagawi. Jadi kawa bagawi ini pang karena sidin manulungi. Betapa layanan Allah tu super prima lawan kita. Kita sadar sudah bahwa kita kada kawa beapa-apa, gawian kita kada kawa memberi bakas, lalu kawa bajalan, kawa malihat, berarti Tuhan malihatakan, kawa mandangar, sidin mandangarakan. Nah, mun kada didangarakan sidin, kada mandangar kita. Dilihatakan, didangarakan, digarakakan, sidin melayani kita sepenuhnya. Hanyar sadar nih, syukur, terima kasih Tuhan ai. Mun duduk di sini nah, kita kada memberi bakas, kada baisi apa-apa dan kada kawa beapa-apa. Apa ngarannya? Memusatakan pikiran bahwa kita ini kada berdaya apa-apa, tapi kawa. Kawa ini tulungan pian Tuhan ai. Terima kasih lawan Tuhan. Nang kita jarang bersyukur lawan Allah ini, marasa sauran pang kawa, tu pang jadi kada kawa bersyukur. Marasa aku kawa, rasa kawa sembahyang, rasa kawa puasa, rasa kawa baibadah, lu rasa kawa ni lalu rasa baisi ai kebaikan, kada ingat lagi kebaikan Allah, kada kawa berterima kasih kita lawan Tuhan. Kaya apa handak tarima kasih? Tuhannya talindung. Nang berbuat baik, nang melayani setiap hari ini adalah Allah. Tapi kita kada ingat, kada taitihi nang layanan sidin ini prima kawan kita nini. Handak bajalan dijalanakannya, kada saranang berdoa. Aku ni handak ka majlis, baguyur bajalan, ayo layanan Tuhan. Dilayani, dijalanakannya sampai ka sini, didangarakannya, dilihatakannya. Amun nikmat nang kita pakai cucuk, kada kawa kita mahitungi. Kada kawa mahitungi, tapakai modal urang barataan. Kita baamal, baibadah, lalu kita sumbahyang ini kada wani-wani mangaku gawian saurang. Saurang lain gawian saurang pang. Ai maka ja aku ja. Ih, jukang ruat ni aku. Nang aku jukang ruat ngini disuruh banar ai mangakui. Aku sumbahyang disuruh haja. Kada kita jua ditulungi Tuhan jua, mun kada Tuhan kada manulungi, kada aku maangkat takbir pang. Nang Allahu Akbar, itu Allah nang manulungi kita. Lalu kita dilayaninya setiap saat. Marasa layanan Allah ini luar biasa lawan kita. Dapat merasakan manis, ayo. Dapat merasakan nyaman, dapat melihat, dapat mendengar. Ini kadada haraganya ngini. Kalau dibayar lawan duit, kada mayu duitnya. Habis harta kita. Amun ditahan urang, nah, mata dua bigi ni kada malihat saminggu. Di urang bahurup lawan tanah 100 burungan, hakun lah sabulan aja malihat, bisa tahakuni kita. Tapi ini beberapa tahun diinjami, nah, kada dibayar. Cuma jar Allah, gunaakan mata untuk memandang nikmatku, itu aja sebuting. Apa nang kita lihat, apa nang kita pandang, kebaikan Allah, ulahan Allah, anugerah Allah, Allahnya kada tertinggal. Melihat langit, ulahan Allah, timbul Allahnya. Melihat bini, ulahan Allah, Allahnya ada. Melihat laki, ulahan Allah. Melihat anak, ulahan Allah. Itu aja dikutuk ingatan nih, ulahan Allah, ulahan Allah. Cuma dalam hati, kada usah bagarunum ah. Nah, di pasar, ulahan Allah. Cil, berapa anu nih, anu sasikat pisang nih, ulahan Allah. Ujar acil, gimana urang nih? Pina tasuara lah bingung ujar acil nih. Waktu pina tauhid urang nih nih. Iih, ujar acil, sama ai, kan gin ulahan Allah jua. Nah, iya aman, apa? Artinya dalam hati nih, agar hati kita selalu ingat lawan Allah. Karena nang dipandang Allah nih hati kita. Kina nang diperiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati kita, hati nang salamat, hati kita nih nah. Gawian kita nih biasa aja. Hati kita nih bujur garang ingat lawan Allah. Supaya bagamat, belajar maingatakan Allah nih dilatih pang. Makanya urang bahari tu kadang-kadang imbah sumbahyang subuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, Allahnya tu langsung di sini nah, menimbak di hati sini. Allah, karena di hati kita ni macam-macam. Supaya nang baisi saikung haja baandak, jangan banyak. Kita ni kebanyakan anak di sini jua, minantu di sini jua, bini di sini jua. Iya, nah, kebanyakan di Usali tu timbulan sidin tu nah, datangan lumbuk, tarung, tampirai, lukah, sesuduk. Kaya apa aja handak mahilangakan nih. Ai, sadang ai sudah bakuri nah. Ada, jangan diiringi. Amun diiringi manampirai sampai manimbang hanya tahap salam. Mulai maangkit dalam sambahyang nih, maangkit berapa ka sakilo, 10.000 ja, di 100.000, sampai batimbang, sampai baangsulan, assalamualaikum warahmatullah, maangsul sawat. Dalam sambahyang nih bajajualan. Kita lah jaka dibuka Tuhan tuh sambahyang kita malihat kita gin bingung. Lucunya jaku sambahyang bajualan, banukar, batimbang. Ayo, kaya apa dah? Kawalah hilang tuh, insya Allah tetap berusaha. Kada mungkin pang hilang sabakasan. Urang batanam lumbuk yang kada langsung mamutik, dilatih dahulu, dilatih maingatakan. Mulai baudu sudah, mambasuh muha tulungan Allah, mambasuh tangan, malihat nih, Melihat tangan nih, melihat Tuhan menulungi. Bagarak tangan ini kan tahu sudah, nang manggarakakan ini Allah, kan tahu sudah nih. Berarti benda bagarak ini mengisahkan Allah nang manggarakakan. Kan nyaman melihat apapun nang bagarak, Allah manggarakakan. Tu nang mamadah, mengisahkan kita kawa bajalan, mengisahkan nih semunyaannya alam semesta ini berkisah tentang Allah. Cuma alam ini bukan Allah, mengisahkan. Kita kawa melihat, Allah melihatakan. Ha? Kita kawa mendengar, Allah mendengarakan. Kan nyaman. Malatih itu, malatih itu nah. Cuma kita nih banu jadi kada sawat talatih. Kabanyakan nang diingatakan pang. Banu anak minta tukarakan kendaraan. Ada seikung minta tukarakan galang. Nang SD minta tukarakan HP. Siang kuitan tapuntal juhur anam rakaat. Di asa tahiyat, asa kada, tagaling sekali sudah. Napa anak nih sabarataan baampat, baampat batatagih, maka gawiannya kada tapi ada pulang. Ayo cubaannya gancang. Ih, sasalah guruan dia, nyaman kaya guruan dini, kada ada nang managih. Guruan dia bujuran tu, kada babini ni kok baban kurang. Walaupun malam tak berteman, hanya bantal guling biasa, kada apa-apa, anggap boneka kita. Tapi pikiran kada banyak. Ada nang baisi bini ni tak banyak dia lah. Baru bini ni bisa jua manggawil abahnya. Anu, asa anu, aku tamimpi malam tadi ti anu, nukar gelang di 10 gram. Nang laki mendengar 10 gram tu sudah meninyar awak. Anu, kadang dulu manyalah, yang lah aku nak ke warung. Ngapa? Anu mencari bubrik dulu ya. Menang 10 gram aja, oh ini amas larang. Gawiannya kasihan, siapa ada menyuduk. Menampirai lumbuk belum betanam, tibukannya aja belum karing. Jangan musim menanam lumbuk, ayo tagih situ, kada apa-apa. Nah, kurang guruan dia. Tapi guruan ini kira-kira ada paguruan sidin jua. Jadi nang kada bebini ini ada jua bisa sako iya. Kurang. Kami di, jujur aja guru dia nang bebini, bisi anak. Oh, mak. Kukurang lihai sambahyang tabawa samunyaan. Ih, macam-macam jilbab bini ada tabawa sambahyang kada ada urusan sama sakali. Ih, tabawa-bawa baju gamis, baju hirang, baju habang. Apa kan mirip-mirip nang wahini, makin wahini makin banyak baju. Ayo, tabawa kasihan laki, ya Allah, kasihan maras. Tapi mun nomor mengaji sifat 20 ini kada menagih lagi dalam laki. Paling badua, ya Allah, ya Rabbi, mudahan lakiku banyak barajaki. Nyaman, nukarakan dia kok. Itu mau lagi ampih dah. Iya, handak menagih, mandangarlah di orang babacaan sumalam. Nah, bagus dia, bi ma pian lah bebinian bisa menagih gin lawan laki ni. Laki ni bepikir ya bedahulu, makanya laki tu rancak baumur memikirakan. Nah, jadi setengah hari sebungkus rokok ni habis ni. Jadi nang bini, nah, baru rokok tarus kada begawi. Nang baruku ni nang laki mamikirakan handak bagawian ni, nah mana ni nah. Han, cuma kada paham handak langsung bapikir nah. Sabungkus rokok ni habis 15 ribu guru ni, kopi secangkir. Nang bini ni kada sabar jua, basabar tu kaina. Munnya duit banyak siapa nang mangaduti guru ni? Ya lo lah. Kaya pemerintah. Kita lalakian ni nang manyimpani bini, kadada kita. Babada duit nah, manyasimpani, cuma kita managih pulang nukar ruku baisa. Maka bisa banar pulang nang bini nih, hutang lagi, pulang. Ada nang kaya itu, di sini kada ada sakolah. Nah, jadi 50 ribu lah, abahnya lah. Ini mahutangi nih, jar. Padahal gawian laki jua. Iya, nang laki tu kan asa tahutang ha tarus. Padahal tahutang duit saurang jua. On di rumah, anu, big boss-nya ini bisa banar. Ih, padahal kan habis jua bajual satangah juta, julung satangah jutanya. Laki ni kan baruku habis, handak minta duit nang bini. Nanya, ada kah duit? Habis, ruku habis. Nah, 50 ribu lah, utangi lah, jar. Laki tahutang lawan bini, han, tapi di sini kada ada pang. Di Singapura sana kaitu, Thailand kaitu, kasihan. Iya, nang laki tu tahutang tarus, nang laki aku kaini. Tahutang di mana aja, ujar kawan. Rumahnya aja di rumah, padahal dia saurang jua. Maka bini ni pulang managih. Pulang, maka bisa banar lalah nih, amun ini amunnya kada ulih nah. Bilanya 2 hari 50 ribu ini 100 nih ya. Oh, ma aja nang laki. Nasib iya nang laki tu masih betahlil aja saya dalam bohong mantu. La ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudahan berkat salawat kana. Magana hutang tadi pang. Kamun kada kana pulang lah, kada kana pulang. Tinggal umanya nih. Ya, kanal aja, udah umanya nih kanal aja. Jadi nang laki ini menggetar sudah. Takana kada kana. Padahal ini di jalan ini bapandir, kaya apakah menjawab pertanyaan nih ya, kaya itu tuh. Kanal abahnya. Ada sadikitannya, lu ubah muha tuh mandam. Ujar nang laki salamatan. Kaributan malam ini. Di pacangan kada mandi wajib malam ini. Uma maka nang laki ini madam seminggu sudah sawat berpisah. Padahal nak masa apa nih ngarannya wasi tuha gurun dia. Ini kita lagi ini bisi wasi tuha bila kada tabaresi mamingit ke awak seorang. Nah, jadi umanya ai mun laki talawas pisah seminggu begawi atau 10 hari bila datang surungi ha lagi lucukakan nak karis tu. Munnya kada dilucukakan kasihan sidin. Tahangkup lawang, tahangkup piring lah, tasipak cangkil, asbak di pinggir disipak. Di pinggir sudah asbak, jakanya asbak bersuara, udah asbak upsit upsit ya. Aing malu pala. Nah, tapi di sini kada ada nama haji ini, insya Allah baik lawan laki. Masuk surga itu berataan. Insya Allah. Cuma ini contoh, contoh, contoh urang deh. Laki diutangi. Ada kah di sini guru dia kada sekolah? Ya, kada tahu juga dia kada tahu, kada ada sekolah, kada ada sekolah. Makanya catat tuh buku. Oh, nah, tanggal betanggal. Laki tuh nang rokok ke warung 50 ribu, lawan harinya, lawan tanggalnya, lawan jamnya, tanda tangannya pulang. Oh, ma. Hah, nasib di laki harapan belum bisa nah ini. Paksa lagi subuh-subuh begawi, membayari hutang lawan bini. Nah, Khadijah itulah bini Nabi, urang kaya di Makkah, habis harta berjuang lawan Rasulullah, kada pernah sebuting kata pun menguya hartaku habis. Bahkan sampai-sampai di Khadijah, tulang bilulangku ni wahai Rasulullah, andai sampian memerluakan, ambil tulang ulun, tabuk kubur ulun, pakai tulang. Man, wan laki, buh, ada nang kaya ini bisi laki bini ada bisi bini nang kaya ini uma. Bidadari dari mana gugur ini? Ih, tagal munnya ada guru anu ya dia tadahulu paguruan bisa kok. Bisa pulang nih. Mun ada tadahulu bus jua pulang urang dia. Disanggup kita. Ayo barang kita nang ada nang kaya ini kita mbah dikurihinginya. Mbah nu dirangutinya marah. Imbah marangut tu lebih baik asa imbah kawin. Nah, inya kaya itu. Dua laki bini tu pina babalakangan duduk. Iya, anu bahualnya bisa kali bisa pang bisa bahual. Tapi duduknya dia pang makanan ni gula dia makan dia cuma meninggalkan. Iya, maka buncu kaya itu nah. Nang laki ni tanang haja kada apa-apa aja nang laki ni tahu sudah aku penyakitnya dia. Malam dia jingkar kakanak. Iya, tahu. Kada apa-apa nih dia. Inya mun sawat berumah tangga tu lah 10 tahun tahu gerak-gerik bini tu tahu kawa aplikasi tu hafal. Bila punya bungut ketahuan tu. Nah, nukar baju lain jua ungutnya. Handak nukar amas lain jua, betetagih lain, nya ketahuan. Pokok aplikasinya tuh ketahuan berumur kada betah kada tadi jauh guru dia. Ya cuma mun kita sini insya Allah kada apa-apa aman aja. Nah, jadi kita ini mengaji sifat 20 supaya kita bujur-bujur tahu diri kita nih kada memberi bakas. Begawi maulah toko bajualan misalnya kada memberi bakas, kada kawa toko tu kada kawa maulah kita sugih. Cuma kenapa jadi kita baulah toko? Kenapa kita berusaha bedagang? Karena disuruh Allah. Pastilah sugih, kada pasti jua. Nang berusaha tu kada pasti. Amun kaya itu jar, mun pacangan kada pasti jua, bagana di rumah ha, Tuhan jua nang menyugihakan. Urang nang batuku haja kada tantu, apalagi andika bagana. Kan itu pulang pahaman bamaham nih. Nang bujur ya Allah Ta'ala nang menyugihakan, cuma disuruh Tuhan bausaha. Mun kita kada bausaha, berarti kita kada maasi disuruh Tuhan. Maka kita disuruh Tuhan, suruh Tuhan bausaha, suruh Tuhan bagawi. Ujar amunnya kada bagawi pang, Tuhan jua pang memberi rezeki, jangan sifat 20 nih. Nang memberi rezeki Allah, kada usaha kita, kada toko kita, kada dagangan kita, kada pangkat kita, sidin pang. Jadi bagian haja di rumah lah. Kada. Walaupun nang memberi rezeki itu Allah, itu itikad dalam hati, tetap kita berusaha seperti biasa. Nang batanam lumbuk, batanam lumbuk, nang bahuma banih, bahuma banih, nang malukah, malukah, nang maiwak, maiwak. Tetap. Kenapa? Karena disuruh Allah. Kita bahuma banih, batanam lumbuk, maiwak, apapun gawian kita, niat ibadah itu sama ngarannya akhirat, walaupun bentuknya dunia. Walaupun kita di atas sajadah, ulun ye baamalan, tapi handak minta puji lawan urang, handak minta barii duit, handak minta bakaramat, berarti tujuan kita nih handak di sini itu dunia, walaupun bentuknya akhirat. Heh, jadi kada pasti jua, tergantung hati kita. Mun hati kita biar bagawi ka pahumaan batilasan kada papa. Ini ada jua buhan dia, guru pang sudah dikiau urang, supan batilasan, kada hakun. Anak apa pahumaan handak bagamis, badulang baingat, lo takait Jepun. Ai, kada papa, batilasan kada papa. Kada ada ubahnya. Anu dia mun batilasan tu hilang gurunya. Mau ke mana guru gitu, kada ada masalah, kada ada hubungannya lawan tilasan. Batilaskan ke apakah kada papa itu. Ih, kita baru ada tanggapi nang si guru-guru nih, banyak-banyak guru nih pian. Anu kada hakun ka pahumaan. Belum kada hakun jua. Anu dia bila bahuma ni kaduniaan. Urang bahuma tu supaya jangan kaduniaan. Kada apa-apa itu, kada apa-apa. Disu Nabi Rasulullah badagang bisa, bakabun bisa, apa aja gawian kita pernah digawi oleh Rasulullah. Maambil upah, Rasulullah pernah maambil upah. Urang nang mulia, nang diagungkan dan dicintai oleh Allah pernah melakukan apapun yang pernah kita gawi. Jadi tentara, jadi apa aja. Jadi dokter, pokoknya jadi apa seluruhnya Rasulullah pernah semuanya. Jadi kita kada usah risih. Bubuhannya mana guru dia, seorang guru dia nah pasang kupiah, tupi ke pahumaan, pasang tilasan. Biasa lahir juga guru dia. Bila batapih kaya ini nanya marawa, guru ja. Bila batilasan, Haji Amit ja, ayo aku lain. Bingung jua, balai coba aku boleh nanya pang. Ujar ku panampilan ini mana tuakan jua sakalinya. Ai, bilanya balipis guranya, aku ni balipis kada tahu sarah urang mah. Nih, balipis aja lain kalau guru sarah ai, papa ai. Nya handak maasi ya maasi, kada kada. Balipis guranya suah jua baju kaos batupi. Bakal aja, hah? Baya baju kiamat aku bagamis kaya ini. Nah itu jua nang marawa. Guru aja, ai aku balain. Maka urangnya ngitu-ngitu jua. Kising wara balain, halo lain mangiau han lah ya lucu. Ini urang banyak pang bubuhannya lah. Ii, cucuk ja aku sapa dia pina kada tahan, bah mun batilasan ni ampih rumah ibu basisi. Aku biar basisi saumuran kada apa-apa ai. Iya marah. Ih, ai suah aja bulan dia lah. Ini kisah aja pang kada mengisahkan diri daripada urang parlu tuh nang kada basi tilasannya. Ulun ini tilasan bulan dia batilasan kan di pahumaan nih. Kanapa ada urang nang minta bacaan dua? Jaku handak tolong, tapi jangan ya biar batilasan aja payu ha. Payu ha batilasan dalam hati ya. Ayo aku payu nah batilasan nih sakalinya. Kada apa-apa dia aja batilasan kada bacaan ha dua. Soalnya ini sudah bakautan berataan aja aku bagus barangnya ini lah. Ini kan harus nang i bujur jua pang masalah pakaian itu kada apa-apa jua deh. Nang penting hatinya minta lawan Tuhan. Bujur jua. Tuh baca bisa ubah nah bingung jua. Ini nah guru-guru bila kada tahan nih ya dah mun batilasan nih. Ya sagair. Ada urang ini dia mak haji kah pembakal kah jadi semuanya bus kaya jua. Padahal bus tuh bungul selawasan. Macam-macam ya urang ini semuanya aja bisa, bisa aja pembakal bisa. Ha. Jadi bus bisa. Macam-macam nih bahuma bisa, tanam lombok iya jua. Jadi salah, jadi macam-macam. Cuma ulun nang bingung tuh ya kalau tadi nih bila baju kiamat guru ya. Gaya baik batilasan Pak Haji ya, itu lain ya kok. Di mana guru semalam? Cuma kada apa-apa pang bagi kita seorang guru kada dipanggil guru tuh jangan dianggap guru itu bukan diri kita. Ulun urap ya namanya ulun guru, guru tuh lain diri ulun, ulun ni Haji Amit. Mun guru ulun, guru Haji Hamid, guru nang di Nagari situ nang bamati bakubah tu guru ulun. Jadi mun urang mangiau guru, mangiau guru saurang, kanapa saurang kada tinggal urang guru sangit pulang nih. Ini pak guru, si guru dong, nang kaya anggaplah kita nang bisa caramah, dituhaakan urang, ada mangiau, kada manyambat guru, baranai ha. Nya manyambat guru tu lain diri kita, guru kita nang dikiaunya. Karena di awak kita ni pakakas paguruan. Lalu dikiau urang guru, ya kalo? Amunnya kada baisi ilmu paguruan, kada ada urang mangiau guru. Sabab guru kuntau kah? Guru kuntau ja. Di awak guru kuntau tu, guru kuntaunya sumalam nang dikiau urang. Coba kita banar, pina marasa-rasa guru, guru dia. Iya, dikiau urang guru ni, bilang asa bakaramat. Iya, lalu di tangah ring halat tadi kita kalau kada takabuncu, lalu bisa badua dari tangan nih. Nah, katulahan sabarataan nih. Iya, kada, kada. Cuma kita sakadar membaca alam tuh kadang-kadang manusia banyak lah. Ih, takasik-kising. Ini jaku berani baju tilasan, Pak Haji, baju kiamah, guru. Ini jaku jadi nang bajubah, kita bajubah, babulang, bagamis. Wali saku. Ih, pas disuruh sembahyang duhur lima rakaat, lakas jere. Ih, atau hilang imamnya, suruh jadi imam. Jar guru Juhudi, berarti imamnya hilang. Maka bajubah bagamis, batingau, baruku di paling, di paimaman sakalinya ini santai. Urang gila sakalinya. Han, kada kawa, jangan, santai aja. Jadi kita, bagi kita nang ya anggap ada bapangatahuan sadikit, mun urang bisanya ada nang sapalih guru, asal kada, kada apa-apa aja. Itu sakadar panggilan aja. Bila urang mamanggil kita guru, guru itu guru kita, bukan diri kita. Perlu kita pahami lah, kaya Halabiu jua. Guru Andi. Ini Andi. Nang guru Andi tu, nang di Nagara tu paguruannya. Coba kita kiau guru Andi, karena di awaknya ada ampun paguruan. Lalu dikiau guru Andi. Lain guru Andi tu nang ini, guru Andi tu gurunya. Nang ini pang Andi. Lalu bahasa-bahasa urang-urang tasawuf, urang-urang makrifat. Siapa guru sebenarnya? Ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama diri kita ini, la haula wala quwata, tapi kita dilayani oleh Allah, kita digarakannya, kita dilihatakannya, kita didangarakannya baisi talinga, kita dilihatakannya baisi mata, kita dijalanakannya baisi batis, kita tangan digarakakannya baisi tangan. Kenapa semulia itu Allah melayani kita dengan segala apapun permintaan kita dilayani oleh Allah? Karena Allah memandang kekasihnya Nabi Muhammad. Karena Allah memandang di wadah kita ini tercipta dari nur Nabi Muhammad. Karena itulah kita dilayani oleh Allah, bukan karena kita. Kita jadi mulia karena berkat Nabi Muhammad. Agar kita sadar yang mulia itu Nabi Muhammad, yang agung itu Nabi Muhammad, maka kita membaca salawat memuji Nabi Muhammad, bukan memuji diri kita. Itu latihannya, karena kita ini sering memuji diri kita, karena merasa diri kita ada kelebihan, ada kealim, ada sugih, ada jagau, ada pintar. Kita rasa kelebihan kita, padahal itu berkat Nabi Muhammad semata-mata. Kelebihan sidin, bukan kelebihan diri kita. Kita jadi bernilai, berharga, masuk surga tadahulu pada umat-umat yang tadahulu karena berkat Nabi Muhammad, bukan berkat kita. Kita kawa marasa berkat Nabi Muhammad. Kita kawa melihat pemandangan yang indah berkat Nabi Muhammad. Bahkan ada alam semesta, ada akhirat, itu semuanya berkat Nabi Muhammad. Berarti Allah Ta'ala melayani kekasihnya Nabi Muhammad, kita taumpat-umpat biar nyaman. Nah, agar kita sadar bahwa kita ini kada punya apa-apa, kada baisi apa-apa, itulah diri kita sebujurnya. Kita kada bisi kelebihan. Mun ada baisi cerita, cerita kita hina selama-lamanya, jahil selama-lamanya. Kitalah orang yang tidak ada apa-apanya. Kenapa kita ada nilai dan ada harga? Karena berkat kekasihnya Nabi Muhammad. Mudahan perbanyaklah kita membaca salawat, perbanyaklah setiap hari agar kita sadar yang kita rasakan saat ini, yang kita bisa makan, bisa minum, bisa makan apa-apa, bisa melihat, semuanya berkat Nabi Muhammad. Bahkan Nabi dan Rasul terdahulu berkat Nabi Muhammad. Tidak hanya kita ini, semunyaannya asal kejadian sebab yang ada adalah berkat Nabi Muhammad. Ujar urang ilmu tasawuf, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagamatan ai, Mudah-mudahan banyaki baca salawat, banyaki maingat Nabi Muhammad, karena setiap hari pang kita mamakai, setiap hari kita merasakan nyaman berkat Rasulullah. Kita minum, kita makan, kita guring, kita nyaman hidup di alam semesta. Kalau kadada Nabi Muhammad, tidak akan berikan oleh Allah layanan seperti itu. Mudah-mudahan kita diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar hati kita ini selalu ingat diri kita tidak ada cerita apa-apa. Satu, kita kada memberi bekas. Dua, kita ini hanya diadakan oleh Allah. Dan kita ini adalah semata-mata mengisahkan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan mengisahkan tentang kehebatan diri kita. Mudah-mudahan tuan rumah diberikan berkah oleh Allah dan kita hadir berataan. Mudah-mudahan anak cucu kita menjadi anak yang solih dan solihah, dan abah mama kita, guru-guru kita, datu nini kita yang sudah berpulang ke rahmatullah, diampuni oleh Allah Ta'ala segala dosa dan kesalahan sidin berkat anak cucunya, minantunya mengaji ilmu agama, mengaji ilmu tauhid yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala zuriat dan keturunan yang soleh dan solihah yang nantinya mendoakan kita di saat kita berada di alam barzah. Dan terima kasih kepada keluarga yang membantu di majlis ini. Mudah-mudahan hidupnya selalu berkah, hajat dan keinginannya dikabulkan oleh Allah, dihindarkan oleh Allah Ta'ala bencana dan musibah. Ala hadhihi niyat, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa qarabatina wa jiranina wa ahlina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilaina wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al auladana min awliyaikal muttaqin al ulama'il amilin wa syuhada'i was salihin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.